hnoi ih hnyangx nyei setv mueiz loh. Setv mueiz aqv. Naaiv Meih Linh wuov saeng-fuqv naaiv, daaih gorn ndiev mienh naaiv haaix laaix cie deix wuov, haaix laaix ô tô wuov. Bueix gungh loh, hnyangx nyei cun-gaeng aqv. Nzengc aqv. Wuov saeng-fuqv daaih gorn mienh naaiv yaac haih niouv cie gaangh aqv. Yie mbuo nyei Meih Linh wuov oc. Ih hnoi satv puix jienv se setv mueiz loh. Hnangv maengc lomc maaih deix gaengh tor cuotv ndau. Laengz zingh Tin-Hungh hnyangx nyei wuov ceix fuqv bun yie mbuo nyei cun-gaeng se setv mueiz aqv. Wuov dauh bieqc liuh dauh naaic daaih gorn naaiv haaix niouv cie gaangh nyei. Daaih duqv i norm leiz-baaix hnangv. Ziux yietc siqv deix aqv. Ziux maaih i ziex zungh gan gaaix nyei siqv deix aqv. Jangx loh, hnyangx 2025 nyei ga'fei jangx loh. Ih hnoi setv mueiz loh. Koi diqv dien borqv jienv, yie mbuo gaeqv loh. buo biei mbuoqc hnangv maengx nor dorngx ga'ndiev naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh hnyangx ceix fuqv bun yie mbuo nyei ziangh hoc se cun-gaeng se siou ziangx aqv.